magnify your name. In Jesus' matchless name, we have prayed. Amen. Sinamshayela izandla uJesu. We can do better than that. Let's clap hands for Jesus. Come on, you brides, clap hands for Jesus. Come on, Nelson Mandela Metro. Brother, show izandla, show uJesu. Show our Father, people of Izandla. It's the Bible, clap your hands, all you people. Come on, give him a clap of praise. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Ghost. Master Tetuba Kisbulise. Just want to ubasenze nje umbuliso. But I sense a very strange anointing up in the day. I sense the power of God. Sense the power of God. Hallelujah. Lishwa elikhulu xa umuntu oshumayelayo is to preach where God is not moving. But the greatest advantage nenhlahla xa umuntu oshumayelayo inweba yokuma where God is moving. I can sense that God is moving in this place. I sense the real presence of God. Presence that it was fun, the presence that comes by faith, but the a noticeable manifestation. Amen. Sebulisa go tata bethu tata befundisi bonke bapostile bishop baprofeta bakhona all the fivefold minister esikhona phakathi kwethu sibulise otata mama obhuti osisi bantwana abancinci ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Hallelujah. Sibulise everyone, team Mvuselelo, worshipers, keyboardists, ushers, everyone ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ngisindisiwe uYesu, ngiyamthanda, uyayinceda impilo yami, ndamamkela inkosi yobomi bami. Amen. Ngoba kwambulawa Jatile nkosikazi Saloma Mtelifu ikhaya liseMamtelifu nkosikazi elishiya ekhaya ngenxa yemeko ezithile sikwazanga ukuthi siziphumelele sobabili. Amen. Hallelujah. Kodwa siyambonga kakhulu uThixo owenzileyo ukuba sifike sibe khona kwindawo yaseNew Bright, and also God by His grace has allowed us to partake kwinto ayenzayo. Not everyone uvumelekile ukuba aparticipate kwinto eyenziwa nguThixo. Khona abantu ababebizelwe ukuparticipate, but kwahamba kwathiwa awuzuba participate, uzoyibona nje into uThixo azoyenza, kodwa awuzuba sathatha inxaxheba. Nabantu uThixo ayithethile kubo wathi you will be in the front line xa ibandla libuyisele uqaqawulile, but bamisisha ukubamba instructions ne-commandments zikaThixo. Wathi uThixo andizukubulala kodwa uzayibona nje into endiyenzayo, but awuzuba sathatha part, awuzuba saphathe, because uThixo akekho desperate of using people. That is why funeka ungayithatheli phezulu ucinga uba you are the only one that God can use. God does can replace you before ufe usaphila ungekafa, but I will replace.
uyibone into uThixo wayekuthe uzawuyenza ngawe, uyibone isenziwa zii-teenagers. Uqonda uba nansi le nto uThixo, but ibe wena ungasaqualify to partake, because mostly kuba i-disobedience. Disobedience is the enemy ebulala abantu uThixo athethe kubo kuba uzawuhamba nawo. Amen. So God can replace you. Akekho desperate uThixo emsebenzini wakhe. In everything God can replace you. Ayikho indawo kuthiwa there is no occupation, there is no position of an occupier that you are irreplaceable kuyo. Amen. Go and ask Saul, what replace wangasuswa esitulweni kodwa what replace. Amen. Amen. So siyambonga kakhulu uThixo kuba khona apha. Sifuna ukubulela kakhulu ngosuku lokuqala. I think it's important ukuba siwenze umbulelo and salute utata wethu kunye nomama umfundisi uMaphuma for this revival. Amen. Anazi noba singabashayela izandla na together ne-leadership yase-New Brighton. Cela sibashayela izandla. Siyabonga kakhulu mama notata bethu be-leadership. In these days usathana uvalile uba imvuselelo zimiswe, and yi-riski ukumisa imvuselelo. Uyayi-attack usathana imvuselelo because abantu abaninzi baziyeka imvuselelo. Abantu abaninzi ba-maintaine icawe zabo but bayekile i-movement, because le nto siyithunyiweyo ngoba eBhayibhile sithunywe uba sibe yi-movement, siyintshukumo, siyinto emuvayo, asiyinto ehleli ezindongeni, into estagnate ehleli ezindongeni zecawe ethile kuthiwe it's the church so and so, church A and B. Ayikho into njalo. Asisindiselwanga loo nto. The moment abantu basindiswe bazokele indlu bahlale apha bathi thina siyilento baphelele apha, they don't have time to go out. You must know uba they are outside the plan of God. Bashiwe move kaThixo, ba-operator outside the heartbeat of God. Xa ufuna ujonga abantu abasindisiweyo, particularly abantu abaziqokeleleyo bathi basindisiwe bayakhonza noba bazibiza ngoba bayi-faith mission, bayi-assemblies of God, bayi-lack of Christ, whatever, but xa ufuna ubajonga uba they are still in line with the heart of God, xa ufuna ubajonga uba basesentliziyweni kaThixo na, jonga into okuthiwa i-Great Commission uba bayayenza na. Jonga into okuthiwa ukuphuma kuyokhangelwa imiphefumulo elahlekileyo uba bayayenza na. Uba abayenzi yazi uba bashiyiwe nguThixo. Where God is, abantu aba-right noThixo, ibandla particularly eli-right noThixo, the only sign okuyibona uba li-right noThixo before any and everything, xa elo bandla in their schedule, in their program, in their busy plan, linayo indawo ethi ngemini ethile sike siphume siyothetha le nto esiqinileyo, siyoyi-introduce abantu. You must know that church is alive, liphilile emoyeni. Ngoba ibandla liya-backslider, liwe emoyeni. Enkaliwa emoyeni alitshixi ntombazana, livala iminyango lithi hayi siwile abantu yokhangela ezinye iinkonzo. Liyaqhubeka lakhe ili-renovate izindlu, libe busy, libe ne-program laso, kanti in the spirit liwile. Amabandla backslidile. So the primary mandate of the church, mangcwele wanikeza statement, kuvaliwe umhlaba wonke ngo-2020, uThixo umhlaba wonke ndisemthatha north emission, ndithandaza ndishiwe ngumfundisi nemission yakhe ndithandaza. Wathi mangcwele, the primary mandate of the church is to win souls. Should it be made secondary that church is operating outside the heartbeat of God? These are the exact words I was telling you. Why that and the slew njengoba ndithetha
the primary mandate of the church is to win souls. Should it be made secondary? Secondary. But in most of the churches, I am the secondary. I give it to my hands, you may secondary. Why? Because who is souls. You are waging a warfare. So it takes the church an individual and the muscles zikamoya ibiza ibandla lestamina and the capacity likwazi ukuphuma liyosumayela the gospel of Jesus Christ. So when the church get a capacity liget ukuhlala livalelane li-invente ezalo i-program libe busy ngezalo busy does not mean you're busy. Unless God built a house, the builders built in vain. Get a work successful, but a working away plan that though you are successfully in vain. We are successful. Yes, you are successful, but in the way plan that successfully in vain. Those who are successful, I think more successful when they are successful, but are successful, but program, agenda. Amen. Amen. So, siyafuna kakhulu ebandleni ukuthi umfundisi ne-leadership yonke yakhe for this brave and bold step and spiritual step babaphume bayomisa imvuselelo. Amisa imvuselelo. The churches kuphela 3 years, 10 years abanalo ixesha lokushumayela. Into keep ibandla busy. Into keep ibandla busy. Kumele kube program ye Great Commission. Amabandla amaninzi awile. Benza picnic. Benza activities. Ibandla ligcina activities. Ibandla le mandate elinikiweyo. So cimba uzoqokelela abantu abathu babenze picnic ubagcine ngeGaladina every month end. Every month end wenza iGaladina every. It's not wrong. Nindivela like wrong a lot. But sometimes kuyenza kuba ezi zinto zireplace i-mandate. Kanti namabandla busy. This Friday you movie night. The second Friday you picnic. The second Friday by a swimming pool. Every weekend man but how stronger as is it? Was yaba greenuma banda yetwale ibandla operate the society. You society banda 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 with drugs. Ibase pole. Ibase with picnic. Ibase with cement. Tina kasi pole la mancha. Assisa the mandate. La mancha. Assisa what kind of the power of the Holy Spirit. La next Friday. Me obuka the movie. But when we salvation the only thing that is busy now is movies. Was a movie. You dare to see dinner the movie. The popcorn, the pajama night. The pajama night, the dinner man. Yes, but is that, are you building according to the plan of God? Who's out the well done? Just because not a pajama night. God am kill a man. See, family we come with our own strategies. Never since the about dinners in pajama night, no movie night, no picnic, dinners in picnic. Dinners in picnic, you don't have power. It's all barely appetite picnic, but by Yama left for the picnic.
yonke into efuna inyama ihambe idinwe ikhangela into engathi ibhetele. So the gospel of Jesus Christ is power. Is power. Unatendiswa ngoba ipower. Lento yenza uPaul. Yonke into beyinzuzo kuyo. Wayibalele ukuthi inkukhu. Yonke into yalomhlaba. Wayibalele ukuthi inkukhu. Wayishaya ubize. Ngoba duela amandla. Lendaba esishumayela. Sithemba amandla. We are not philosophers. We are not therapists. We are not psychologists. We are not life coaches. Sithemba amandla. Asina buthiko. Asina ma-ideas. Wokubamba abantu abatsha. Nawokucorrect behavior yomntu. Kodwa into siyithembile, it is power. Sithemba amandla. Sithemba amandla. Xa emkile amandla ufuneka wenza ipijama night le-movie night. Amkile amandla. IBhayibhile u-Efrayim neqebengwane livutha icala eliyi-1. Iintlanga ziwagqibile amandla akhe. So this gospel is power. This gospel is power. It's power. Colossians chapter 1 verse 15. Chapter 1 verse 15. Funa ukuhonorisha and salute amadoda kaThixo ame kule ndawo ngaphambi kwami. Mfundisi uMakhotyana, Mfundisi uNamba, siyabulela kakhulu. I honor and I respect them so much, and I acknowledge into uThixo ayenzileyo ngabo apha kule ndawo. God is very busy. Zivendikhala xa ndithandaza because indawo, to me, this is my own personal dealings and personal experience with the Holy Spirit. Xa ndizoyishumayela endaweni days before ndiye, kufuneka uThixo andiconnecte nalaa ndawo ngokuthi ndibone imibono, mhlawumbi benento azithethayo, benezinto, let alone uba ndide mna ndiyothandaza. Zikhona ezindizifumana ngoba ndide ndayobuza, but usually xa kufuneka ndiyile endaweni ndiye ndibone ngaloo nto ukuthi ndithi ndilele ndibone iphupho okanye ndithi ndihlele uThixo athethe nam, connecting me with that place before ndifike, but uThixo abesele endiconnecta nayo. Amen. Amen. So it was very clear that the Holy Spirit is at work kule mvuselelo. It was very clear that uMoya Ngcwele is at work, and this is the right time. This is a kairos moment. Kune moment ezifikayo zikhawuleze zidlule xa singazibambanga, singaziboni results. Kanti it was a kairos, but yafika ibandla nilele alayinqaka alayibona uba yi-kairos. They thought imvuselelo nje ngezinye imvuselelo. They thought intente nje, hayi siziqhelile nje lento entente, hayi sibaqhelile abatsotsi, batsho njalo abantu abangasiswanga nabazalwane bathi hayi siyiqhelile intente. Bangabona uba kanti lena ingumehluko. Lena iphethe imandate kaThixo eyahlukeneyo. Iphethe indidi ngendidi ze-mandate kaThixo. More than just winning souls, but it comes to ignite, it comes to usher ibandla to a particular season. Amen. So kunamvuselelo zizayo uzibona xa zifika ziresponda to what was once prophesied. Kunamvuselelo zifika noba xa besiqala besingazi uba kuphendulwa into eyaprofethwa nguIsaya, kuphendulwa into eyaprofethwa zii-fathers of faith ezadlulayo. Ufumanisa uba yimpendulo le nto eyayikhalelwa ngootata before bafe, bethi kunebandla sifuna ukuyibona, bafa bengalibonanga. uThixo uphendula umthandazo wabo. Abo bantu bakhona the current church ingayiboni uba yimpendulo yeziprofeto le.
uba ukufika kwaMangcwele isibandla laseJerusalem yayilibandla elingaziqiqiyo izibhalo nelingazithathi serious iziprofeto babezawuhlale upper room eMangcwele bajampe batsibatsibe baphinde baphume kusasa ekuseni bayophinda kwi-religion bathi silinde idinga belifikile izolo kodwa abalibona baye batsibatsiba kwabamnandi bathi uThixo usincedile bangenza nto baphinde bayabuya kusasa bathi silinde idinga uthake uThixo nilinde liphi but into yabancedayo kuchapter 2 verse number 16 kusenzo ithi iBhayibhile wema uPetros wathi this is that was prophesied lento yathethwa ngabaprofeti so xa sikhonza funeka sibujonga uba kungathi namhlanje kufika laa nto yaprofethwa naxa kufunela uba mamela uba kungathi le nto yathethwa yilaa nto yaprofethwa kwami indoda ngumpostile ngoba abapostile banelihlo lokubona waphakama uPetros wathi hayi madoda seGalili aba bantu abadabwanga aba bantu abanxilanga kodwa le nto yenzekayo yile yaprofethwa kuJoel chapter number 2 verse 28 kwathiwa ngemihla yokugcina yawuthulula umoya so kwakulibandla elisipikayo iziprofeti that's why uPaul one of the reason ibandla lingahambeli phambili ifeyila yoku-understand that the prophecies ukufeyila ukuthatha serious the prophecies that's why uPaul esithi iziprofeto ningazenzi into ngento abanye amabandla manje uba iziprofeto abazenzi into ngento. Can you tell me what kule ndawo ukhonza kuyo bantu believe abangamabandla ngamabandla kukhona mhlana nikhonza wehlumengcwele ngoJanuwari kwaprofeti okwathetha awusayazi namhlanje lo nto because you don't take prophecy for serious and then naxa sezisensitive zisenzeka iziprofeti awusazi ngoba ublank so ibandla enjalo ngeke because ibandla lakhelwe phezu kweseko sabapostile nabaprofeti that means anything that is prophetic we must take ngoba izinto eziprophetic zisinikeza i-direction. So sometimes bangathi asina direction kanti it's not that direction ayikho because is prophet osizenza into ngento we don't understand something by religion nje manje uprofeta kuthiwa uThixo uthethi then what do you know uba iBhayibhile igcwele iziprofeti uprofeti uIsaya wathi intombi izawumitha izalonyana kuthiwa igama layo ngu-Emmanuel xa imitha nyhani yabhalwa loo nto kuMateyu kwathiwa hayi le nto yathethwa ngu-Isaya so every time and every move eyenzekayo there is a way yokuyi-interpreta ngeziprofeto ezisebhayibhileni nezingekho ebhayibhileni ezathethwa ngootata uBheki ngootata uCiliza noogogo bakudala babekhonza abasebadlule emhlabeni iproblem yethi sikhonza nje ireligion because that's called prophetical we must understand uba uThixo betheni ngalo nyaka lemvuselelo le kungenzeka uba one of the local churches ngoDisemba okanye ngoJanuwari ibandla lizilile uThixo wayiprofeta lemvuselelo qha ngoba into sesizenza religious akusekho mntu okhumbulayo nangoke kwamprofet akhona wasibhala phansi isiprofet ngoba we don't care about God senza nje usuphela sonwabe khonza nje umuntu ungumprofeti kodwa xa ungumprofeti une-5 years was discoveration ungumprofeti kodwa awuna no-72 pages u-72 pages is just a minimum fanele unencwadi zesiprofeti every service wahamba uyoreferisha kungathi kanti le nto ibisenzeka namhlanje yilaa nto yayiphendulwe nguThixo yayithethwa nguThixo ngeprofesi. The church uThixo alifunayo will emerge and this is that lento yenzeka apha eNewbright yiyo tata yiyo it's up to us uba siyeke idlule then siphinde kwi-religion but this is the answer this what is happening is that uba ongela xesha lopinda bendingama njengoPeter lithi no sakusibuza uba yile nto yaprofethwayo yile nto sikuyo le this is that was prophesied by the prophet of old
So when Musalelo is Caesar, you must respond. Especially when there are signs. Uthixo is at work. Basically, primarily, there are three ways to respond. Number one, kumele kube khona abantu abayi-adoptayo imvuselelo beyoyithandazela. Kaya kubabona apha emayikhini abakwazi nokucula, but ebusuku bathi inkosi siyabonga, le nto yaprofetha wayiqalile. Siyacela ke Thixo mayingabi saphela, kodwa lo mlilo lo sengathi unganda from Cape to Cape. Abathethi kakhulu bathi Thixo lo mlilo oqalileyo abalala ebusuku bayabhukula, akho mntu okubonayo, awuinvayithanga abantu, awenzanga prayer group WhatsApp. Into yakho udisayidile, umuva ngumoya oyingcwele uba thandazela le nto eze ngoThixo through umfundisi uMaphuma. When I adopte uye naye kwi-closet every day, uyakhala xa ufika apho uhlala phantsi, awukwazi nokuhlabelela. Naxa ubuliswa abantu abakhulu awubuliswa, awaziwa, kodwa imvuselelo ime ngawe. Njengoba iqhubeleka nje, you are the fuel of the revival. Uba iqhubeke ihambe ihle ibhayilonke, kanti kunomntu oyikhwezelayo. Bayapha mama banjalo, bayapha sisa banjalo, abathi noma sibonwanga, noma asikho posted, kodwa lesiyayithatha, yiyo siyayithatha, siyanayo esibingelelweni. Asisuposta naku-Facebook sithi nakuthi when you bright, asizibonga abashumayeli, kodwa into sizoyenza every day ngo-12 midnight. Siyathandaza, siyabubula, kuphela amagama, sibebesela imilebe, sithi Nkosi le nto efikayo mayingabi saphuma, le nto ayiqalile mayingabi saqima. Prophetic intercessors, prophetic intercessors, prophetic intercessors. Every time imvuselelo ignite, they must begin to take a place. Baqala umsebenzi wabo, bathandaza. Sikhathela abantu abathandazayo, abantu bayangcola. Prayer room is empty. People are making a lot of noise. People are making a lot of noise. Number two, there must be abantu, and the time by adopter ngomthandazo, i-intercessors baya nayo i-altar. Funeka kube khona bazoyi-adopter nge-resources. Nge-resources. Funeka kube khona abantu uJesu wathetha ngabo kuLuke chapter 8, ithi iBhayibhile uYesu kwakukhona omama abathile babengavele epostini abamama, kodwa into babeqinisela ngayo, babeqinisela nge-resources. They gave i-resources, besupporta i-ministry. So xa imvuselelo iqaphuka, there must be people abazoba nomthwalo. Kungangabizo millionaires, but ngabantu abanenhliziyo. Yazi i-10 cent xa isuka emntwini onenhliziyo okhilekelweyo, inomkhwa wokumultiplya. I-10 cent ikhava ingxaki bezokhava 100,000. Those are the miracles that God does. As long as there is a vessel ethi mna ndizawuvela kule angle ye-resources. Andithethi ngabantu abanemali, ngoba xa kufika apho abantu bajonga abantu abaphangelayo. No, imvuselelo eAfrika zange ifike ngabantu abanemali, yafika ngogogo yayingekabikho nepeyi ngelo xesha. Amen. Number 3, kube khona abantu abazinikela babona bazoba on the ground. Bafika ngo-4 balungisa izitulo, xa kunomoya baphume ngelantshi emsebenzini, ucinga intente bandazi bayiwanga na, abaleka azobopha intente, akathunwanga. Yiministry le nthetha ngayo, yiministry. One day so ngaphambi kwaThixo athi uThixo well done.
lo muntu uhlala encinga itente ehleli nje uhleli sinxibe isuti yena ufika ngama-riff ententeni hleli sifaka akafanga amatayi sihlala ngaphambi akahlali ngaphambi njengoba sikhonza nje uyajikeleza ujonga intambo ezithambileyo umane eziqinisa jonga intambo ezithambileyo umane eziqinisa. Those are the ministers. Nanitimba iproblem yenu ifuna imike nonke nifuna uvele eposteni. That's why ivuselelwe idileya, because we don't know uba yasisazi strategy sikaThixo of revival. Wonke umuntu ufuna uba yi-host, wonke umuntu yi-host, everyone yi-host. Wonke umuntu uhostile apha phandle, konke ongahostiyo wonke umuntu, because we think it's a hype, we think it's a fashion. Wonke umuntu nomgogwana wakhe ahostayo Saturday, month end, the whole day. Wonke umuntu nomgogwana wakhe akuthongo Thixo, yi-ego. Ngoba bonke abantu bafuna into ezawubaveza ebantwini, sebenzela i-likes, bafuna uku-obtain i-likes. That is not the gospel. Umvuzo wethu samazulwini. So there must be people abazozinikela. Yes, ikhona i-team mhlawumbe ekhethe umntathu maphuma, but kube khona abathi mna ndizozothutha izipika. Zobuza kwabo abakhethiweyo ababayi-team bathi kaphathaphi, phathwa kanjani, connectwa kanjani, so that ingapheli imvuselelo uThixo engaqhibanga kuba kungekho bantu. Amen. Masifunde le verse man. Chapter 1, sizawufunda uverse 15. Isihloko sithi isiqu sikaKristu, isiqu sikaKristu nomsebenzi wakhe. Verse 15. Ungumfanekiselo kaThixo ongenakubonwa. uJesu ungumfanekiselo kaThixo ongabonwayo. Ungumfanekiselo kaThixo ongenakubonwa, owamazibulo kwindalo yonke. Ungumfanekiso kaThixo ongenakubona, owamazibulo kwindalo yonke. Let's get it in English. No one can see God. Can you put the translation? No one can see God. Yes. But Jesus Christ is exactly like him. No one can see God, but Jesus Christ is exactly like him. So kusukuthi umhlaba uyabhubha, umhlaba uyafa, but into ezawuhlabula umhlaba nguNkulunkulu owadala izulu nehlabathi, ngumenzi wezulu nehlabathi nolwandle nento zonke ezikwezo zinto. Kodwa ilizwi leli lokuba no one can see God. Bonke abantu they are aware, bonke abantu bane-consciousness uba sile emaxhweleni asaphila sancedakala, sile kubaprofeti kodwa sangancedakala, sile sangomeni saqhubeka sahlilwa simpundulo. Yintoni engasinceda? uThixo owenza izulu nehlabathi. But unfortunately no one can see God. Akekho umuntu ongambona uNkulunkulu. uNkulunkulu akabonwa, uNkulunkulu akabonakali. Indlela abonakala ngaye, there must be the express image, there must be the physical image, there must be the manifestation of this Jesus. Holy image there. Funda again. I must download that version. Akekho umuntu ongambona uNkulunkulu, but Jesus Christ is exactly like him. Masifunde ke ethi he is the image. He is the image of the invisible God. Jesus Christ is the image of the invisible God. La kuthetha uPaul
kusindiswa seke ngasekho uJesu. So if ukuphetha umuntu obehambe waphila ngexesha likaJesu, mhlawumbe besizawuthi uthetha ngoYesu esadla ubomi enyameni, esaphila apha enyameni. Idecline mic. Esaphila apha enyameni. So apha akuthethwa ngoYesu ephila apha enyameni, kuthethwa ngoJesu by the time seke ngasekho emhlabeni wakhuphuka wayohlala ngasekunene sikaThixo uyise onamandla onke. Kuthethwa ngaye seke ngasekho apha emhlabeni seke sezulwini, but still uPaul uthi uJesu is the visible image of the invisible God. So ngamanye amazwi, there is a way that we must manifest, that we must make visible the presence of Jesus. Ngoba into yethu Thixo abantu bambone ukuvela kukaJesu. uJesu uvela njengoba uThixo eziqhuzithathu emnye. uThixo eziqhuzithathu emnye. noJesu une-assignment ezintathu okanye uvela ngendlela ezintathu. Ukuze kuthiwe uYesu uvelile, kufuneka avele ngezindlela ezintathu. Xa kevela ngezindlela ezintathu, abantu bayambona. Xa kevela ngohlobo ngezindlela ezintathu, the threefold manifestation of Jesus Christ. Number one, avele as a savior. Avele as a savior because into wayeyizele wayezosindisa mna nawe. So okokuqala nje kumele avele as a savior. Okwesibili, ukuze ngalizibize zontathu so that kukhona mhlawumbe lengastika kuyo ngakusaphumeka kuyo. Okwesibili funeka avele as the Lord, ngoba uyinkosi. Okwesithathu kumele avele as the Christ. Ubuye uKristu, inyama kaThixo ophilileyo. Babemazi uYesu but bengekakhilekelwa uKristu. Noba uYesu angakhona kodwa xa bengekakwazi ukuveza icala likaYesu enguKristu, angeke abonakala amandla akhe, angeke adunyiswe azunyiswe emhlabeni ngabantu bonke. Kumele avele enguKristu. That's why xa behamba nabo wababuza uba abantu bathi ndingubani. Babemazi as the Savior, babemazi as the Lord of Lords and the King of Kings, but babengekamazi as Christ. But there is something about ubuKristu bakhe. There is something about ubuKristu bakhe. So kumele avele as a Savior, engumsindisi, ngoba uze ufuna nomsindisi okulahlekileyo. Into uJesu wayeyizele, he came to save the world. Ithi iBhayibhile intombazana iyakhulelwa izala umntwana kuthiwa ngu-Emmanuel, ngokuba eyakubasindisa abantu ezonweni zabo. So ukusindiswa kukuhlangulwa entweni ebikade ikuhlupha, kukuhlangula entweni ebikade inamandla ngaphezu kwakho. Initially ekuqaleni into eyisokolisa abantu ibahlukanisa nepresence kaThixo, it was the sin. Yayisisono. Isono saqabanisa umntu noNkulunkulu. Wathi umntu noba uThixo ethanda ukwehla ayohlangula umntu kodwa fike kuvale isono. That's why incwadi kaIsaya chapter number 59 ethi asekuba indlebe yami ayifa, asekuba ingalo yami uthuthu, kodwa zizono zenu ezibeke umqobo phakathi kwabantu noThixo. Uyakhala uThixo esezulwini ebona abantu baseNew Brighton bedliwa ngamadimoni. Uyakhala uThixo esezulwini ebona abantu baseNew Brighton behlutshwa ngabathakathi. Uyakhala uthi ndabafela, ndabahlela, ndakhona emnqamlezweni. The Jewish
inhlalekiso ngenxa yabo. But before I come to them, kufuneka udinise udonga. Funeka uqaqeke udonga lwesono. Ngoba he came to save us from the power of sin. It is because kunesono phakathi kwabo and abakwazi ukuzimela esonweni. Akekho udokotela okwazi ukuphilisa izono. Alikho ikhwele elikwazi ukulapha izono. Mnye uThixo, mnye nomlamli phakathi kwaThixo nabantu, umuntu uYesu Kristu. Uyayedwa onamandla okuhlangula abantu esonweni zabo. Umuntu Isaya noma sikhombela uyazihlala sibemhlophe kwa oyibasalwane sisomemesele nomphrighti siyahlatshwa uyazisusa uJesu siyathwalwa uyazihlamba uJesu wabonwa uJohane ebhabhatisa emfuleni Jordane uthi nansi mfana kaNkulunkulu ethwala isuse isono sehlabathi oyibathandelayo siyahlatshwa uJesu uyayedwa ohlamba isono uyayedwa okwalelanisayo uyayedwa osusa ihlazo. He is a Savior. He is a Savior. He is a Savior. Namandla apha emeni bakhosi kunezinto namandla kakhulu kule yesithathu emeni uKristu, kodwa iyahlupha leyokuqala engumsindisi. Uthi uPaul wabafela bonke abaphilayo ukuze abaphilayo bangabi sasiphilela bona. Hayi bathandekayo eNewbright, le ndoda yasesiphambanweni isalisindisa ihlabathi, ayikaligwebi ihlabathi, awungasonga umhlaba. Asilazi ixesha lokufika kwakhe noma abanye bebeka ama-date, kodwa silazi ixesha. iBhayibhile isiqalelanga ixesha, into esime phambi kwayo njengoba engekafiki nje. Kuselixesha legrace, kuselixesha lomusa. Uyababiza bonke abantu, ubiza abasela, ubiza abahluphekayo, ubiza abangenagama, ubiza abangenamali, bonke wabafela ukuze abaphilayo bangabi sasiphileni. Wabafela. But Jesus died for me. Jesus died for me. That is my confidence. Ngangilisela ngili-28, ngangili-gangster, ngangililila umzimba manokhulula ubhaliwe ngoba igrace kaThixo yaphinda uNicodemus. Wathi uNicodemus ngingabuyela sabhaliwe mamela ezizandla ndithandazela abantu baphile ngezi ndandigqekeza ngazo, ngezi ndandiphatha ngazo imiphu, ngezi ndandikhama ngazo imizi yabantu. Kodwa namhlanje I am a new creation. Ndathola usindiso, zaphenduka izinto ngoba uJesu uyasindisa, uJesu uyahlangula izono. Siyaxolelwa madoda, ihlazo liyasuswa, umuntu uyatshintshwa kuJesu. Akukho okungenzeki kuye, okungenzeki kubantu, kodwa kuye kuyenzeka ngoba ngumsindisi. He is the Savior. He is the Savior. He is the Savior. He is the Savior. Sithunyelwa ukuba sizothuma, asikho isono angeka kusindise kuso, akekho amakhamandela angeka kusindise kuwo. Le ndoda yaseKalvari isahlele esihlalweni senceba, isatahuzisa,
isathandazela abantu bonke, ibabizela kuye. I-compassion esinayo eyokuba abantu basindiswe, noma ungangayitholi imali kodwa sindiswa, noma unganganikele ententeni kodwa sindiswa. Our cry kukuba wena usindiswe. Into sizoyenza sizothi nansi mfana kaNkulunkulu edwalayo, isusa isono sehlabathi, usahlele esihlalweni senqeba. Ubiza amasela, ubiza amanqila, ubiza izihwebo bonke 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 bonke. Noma uyayihamba lentente kodwa ungasindiswa, uzothi namhlanje sindiswa. Sindiswa namhlanje, sindiswa, because he is your savior. He is your savior. He is your savior. Asihlale phansi sithandaze ngoKristu eyiLord. uJesu, uJesu owasindisa iphara, uJesu wasindisa iphara. Mina kaloku ndike ndayiqhuba itroli mna xa kuphela inyanga, urholo gogo ndimke ekhaya yophusha itroli ndibasa abantu irenki bandiphi 5 rand. When I do that from ekuseni ngiqala ngomuntu wokuqala xa kuvulwa kaBoxer ngo-9 kude kuyobetha u-5 kuvalwe kaBoxer kuphele ilanga, kutshona ilanga ndine-70 rand, but nothing engafikanga lapho ku-100 rand. Xa zivala ishop kusala indawo eyi-1 engavalanga, yithavene ebizwa ngoba i-G-Sport, ndihambe ndiyosela le-70 rand, ndiphinde ndilale etawuni, ndiphinde ekuseni sendiselayinini ndizofolela ugogo wokuqala ozogrosara apha, so that andipha ama-5 rand, ndikokelele lama-5 rand, ndiphinde ndiyohlala etywaleni. How can I be silent? Ngendoda eyandenzela inceba enjalo. Babekhona abantu ababhetele, babekhona abantu abanokusindiswa. I was the worst of them all, kodwa lo misongaka, lo misongaka wabonakala nakweyam impilo. Bazalwane, uJesu uyasindisa, izono ziyaxolelwa, kunokuphila ophakade okutholakala kuJesu. Kunempilo ongeke uyithole emalini, kunempilo ongeke uyithole kulo mhlaba. Impilo lena itholakala kuJesu. There is a better life in Jesus Christ. There is a better life in Jesus Christ. Ithole impilo ebhetele etholakala kuJesu. Lapha abantu bephupha, lapha abantu bethabalala, ubafe ukhona ubami okutholakala kuJesu. There is a better life in Jesus. There is a better life in Jesus. Ithole impilo ebhetele kuJesu. Oshanda Maria, Oramashata la Bahasika, Ushata la Bahasataya, Rika Pola Mashanda, Oshata la Bahaya, Roma Sumayele, Kasinamkile Fusabantu, Uma Wheelchair, Singabisampreze basilisa, asenza abantu, kasingampreze bingabantu imisebenzi, kuphele lapho, singampreze kole lizono, ayikabikho sibhele, uJesu, weza kuzoxolela isihlabathi, noThixo walidalayo, wezaxolelisa abantu, noThixo wabadalayo, ngoYesu Kristu. Shalamakhulu. Rakashataya, Shekepele Mehaya, Shanda Bakura Mashika, Korapa, Shekepetana, Urabasanda, Shekepetana, Urapa Koshataya, Ushatana Masata, Wafika, Upatimeyo, Watinamshache,
lufikile usindiso endlini yakho ngoba xa kafika uJesu usube ufika usindiso. When Jesus comes as a savior, he gives you uxolelwa kwesono. Number 2, he makes you ilungisa. Make fika uJesu thetha ngento ezenzeka ngoku xa umthatha ngoku. Number 3, ukunikeza ubomi obungunaphakade. He gives you the eternal life. Empilo esiphilayo, empilo esiphilayo. Lelo thuke mandingena ekhaya, mandingena ekhaya ithi ngekapheli hour kungena abantu bethi mfundisi kudala sekulendile, abantwana bayafa zidrugs, abantwana bayakhanywa ngabathakathi, badliwa ziimpundulu, nguwe wedwa umuntu ongasinceda. But in the past 10 years ndandithi xa ndifika bathixo iibhadla zabo ngoba kufike isela, but namhlanje mandifika bavula imizi yabo. Kulona lo nto umfundisi zonyathelo, the very same person mamela andikabi nayo imoto ndise financial status nangokuba ndihamba apha ndizokhwela ibhasi ndihamba nge-public transport andikaphambeli, but there is a light abayibona kum. I am the better hope, I shine, I am the burning fire and the burning light, I am the light. I don't have better education, but I carry something powerful. And any education even I carry something that gold and silver cannot afford. I carry the life of God. I carry the light of God. I carry the power of God. I carry the glory of God. Undono Yesu anasoti gato. Undono Yesu unhelele. Ilakos kabanani. What will I believe. Lift up your hands. Yakoshanda Korabashati Shena Makora Shena Makura Bashika Korabashanda Ila Mashanda Yakosata. Yeah. Because it's made up every we talk about Jesus as the Lord, and we talk about Jesus as the Christ. Engavugileyo kwabafileyo, engafaneleki ethwele amandla, ethwele inkazimulo, ethwele umlilo, njengoba iBhayibhile isithi how God anointed Jesus Christ. And ayingomavesi akuparaphrase okukodwa zizinto okumele zenzeke akuthiwa how God anointed Jesus Christ. He went around healing the sick, evusa abafileyo, ephilisa abagulayo, ekhulula ababoshiwe. That must happen, because this is that was prophesied. Bongo waprofetwayo ikasa wokuba kwenzeke. Ibandla indaba ngamazi uYesu nongakhilekelwa nguYesu enguKristu. Sikhonza nabantu begula, sikhonza nabantu bagula ngeqondo, simanika psychiatric classes kwi-convention zethu, sinike 2 hours umuntu othetha uba how to manage umuntu ogula ngeqondo, how to manage umuntu ogula ngestroke. Siphendula iklinikhi because akho mandla, there is no power. Gone are those days, gone are those days. We are the generation of power, and angeke sonele kuthetha ngawo sifuna uyabona. We want to experience that power ekukhonzeni kwethu, makavele namandla ekuhlanganeni kwethu, makavele namandla. Uma kekho namandla ndiyacela abafundisi nisivale ikawe. Uma kekho namandla masisivale ikawe siyokhangela indawo enamandla.
It's all about power. Even amongst and our power is found in Jesus. Nowhere else. You see this already. You turn out of witches. Close your eyes. Koshana Mando. Korabashanda. Kushatana Mahasai. First of all, I take this decision. Maybe you have been coming, but when they started school, especially when I take it for the first time. I'm coming to Jesus. I want to pray for you. Come to your Savior. You have seen this work. When I went on a long time, I was coming to Santa Sab. Promise and approve. We're not doing them shouting. These are wheels. God bless you. Promise and approve. Lift up your hand. God bless you, my beautiful sister. God bless you, my honorable father. My mother, God bless you. Tell us, probably say, oh, okay, for the interest of time, we can all see my spirit like a madman. In body years and a pillar. Who's a papa, who's a papa. God bless you, my brother. Very ushers in Jesus, I talk about you. Now, Mama, this is a papa. Very soon, I want something that I want. Mama, wants to come to Jesus. Come to the eternal life. Once a witness or citizen. God bless you. Ushers, assist me. Mama, God bless you, my father. He's an appointment. Come to Jesus. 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 Lucidi, son of God. Every miracle. Come to Jesus. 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 Na people yako yatatu kona. Na people yako yatatu kona when you are still a baby. How some son of what people yako somewhere. Through this revival, we are snatching it out of Satan life and not upon destiny yako kona. So we rebuke the spirit of insanity. Your head will be stable and your destiny will be bright. Get the money not Jesus. Lift up your hands. Promises on the Sabbath. Lift up your hands. The name of Jesus. Promises on the Sabbath. Shakalamahaya. Rebreko Shakalama. Rekapandele Meshata. Where my Jesus? What is anyone no? Nilani sigwayo. Anyone anaga in the twalo. He's only the gas of Pumula. May your life, if you man of Pumula, Namshanje, or yes, you Christ. This is what Azako. Lift up your hands. Lift up your hands. Send the Lord Panda, send the Lord. Promise Azako. Sonke sothandaza emveni nabanga kwazangubuza apho ngasemva kodwa wenzela umthandazo ukholwa ngenhliziyo uthi Nkosi uYesu ndiyabulela ulivile izwi lakho namhlanje ndiyakwamkela ngena enhlizweni yami xolela izono zami yenza isidalwa esitsha mhlambe ngegazi likaYesu ndibe ngcwele uSathana isireko nentwaba namadimoni zonke ezo zinto azisenamandla phezu kwempilo yami ndisindisiwe ndikhululekile ngoKristu Yesu inkosi amen. Sister Mente, come and pray. Lift up your hands. Come and pray. Lift up your hands. Promises and example. Brother, is what time is it?
vula inhliziyo yakho. Inkosi khona lapha. Ushala mahanda labakhosha teke. Ila mahanda labakhosha ndaya labakhosika. Ikapaka labakhosha taka. Akekho umuntu akhawenza kuye abuye njalo. Vula inhliziyo yakho namhlanje. Esathandaza umfowethu. Eleke silule izandla zethu phezu kwabo. Hawu egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, Thixo wethu oyingcwele. Kuwe wedwa uThixo, akekho njengawe. Akekho nokulinganiswa nawe. Nabankosi baza kuwe, abazi kuthi kodwa baza kuwe. Akekho umuntu owake waza kuwe wangancedakali. Thixo wethu onamandla. They have tried everything. Thixo wethu oyingcwele. Kodwa namhlanje bayinikela impilo yabo kuwe. Ukuthixo ke wena awenziwa kanjalo. Umuntu kazinikela kuwe. Aba wethu onamandla kushiya kubonakala ukuba uzinikele kuThixo. Siyathandaza egameni lika Yesu waseNazaretha. Into oyenza kuthi baba wethu onamandla yenze nakubo egameni lika Yesu. Imiphefumulo yabo iyahlangulwa esandleni sonkedawo egameni lika Yesu waseNazaretha. Bayasitha kuma-generation curses, izinto ezibabophile bayakhululeka namhlanje egameni lika Yesu waseNazaretha. If someone is free, Thixo wethu onamandla bayakhululwe kuwe. Siyabulela kakhulu egameni lika Jesu. Ake sibabeke izandla. Thixo wethu onamandla egameni lika Yesu. In the name of Jesus. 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 Egama lika Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bayakhululeka. Egama lika Yesu. Egama lika Yesu. If the Son set you free, you are free indeed. In the name of Jesus. Egama lika Yesu. Ukhawuke isibopho esinzima egameni lika Yesu. Ayakhulunyuzwa abadiniweyo egameni lika Yesu. Ayawa amakhamandela egameni lika Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tata kalu sampai ini, kalu bus. Tata mam ke Yesu, mam ke Yesu. Yang kau Yesu nak pagamis, yang kau Yesu nak pagamis. Yang kau nak mana apagamisa abafilei. Do you believe that? Do you believe that Jesus can raise you from this wheelchair? Jesus can restore your bones. Jesus angapagamisa right now. Kalimela umoya obulwelwe. The name of Jesus. Kalimela umoya obulwelwe. The name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Life in Jesus' name. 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 Come. Come on. Come on. Come on. Come on. Come. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Come. Come on. Come on.